ko. Lululemon to for sure. Yun o. To basta ganitong tela yun. Bato medyo malaki nga lang 36 Volcom. Dulyo trading. Medyo matagal-tagal rin tayo hindi nakakuha na ito. Ito Nike ba? Nike yun, Nike. Nike to yun, large. Nike. Again, cargo Wrangler. Nice. Another Volcom. Solid oh. Volcom Stone Corpo Class Collection. Volcom. Sana kakuha tayo ng Carhartt. Utility. Kala ko Carhartt na. Solid oh. Carhartt ba? Fade Glory. Ito Nike. Nike na naman. Oh, Nike rin. Nike. Nike din. Nike din ba to? Oh, Nike din. Kaso sira. Hindi. Di na. Nike. Ito Nike din ata to. Nike din ba? Oh, Nike din. No? Nike din. Nalaman mo minsan sa tela mga gan. Pero baka sira. Pwede pa. Nike. Ito. Puma. Puma. Carhartt sana. Kasi ito yung mga tela ng Carhartt eh. Ito. Goodfellow. Azad. Colombia, yun, Colombia. Colombia mga yan. Generic. Ito. Ay, fila. Ito fila din. Fila din yan. Adidas ba? Mukhang check ko. Reebok sira. Oh, Magellan. Tama ba? Magellan Outdoors 38. Ano to? American Eagle ba? Or Old Navy? Old Navy ata to. Old Navy. Lee. Ito. Fruit of the Loom ba? Fruit ba? Jerseys. Nordstrom. Mabol pa. Nike. Yes. Ayan. JL. Nice. Legit naman ata to. JL. Reebok. Ayun, mabol pa. Big Dogs pa to eh. Big Dogs Cargo.
Yan o, for the big dogs na yan. It's 2 pieces, Harley. Harley. Last, ito. Anong, ay meron na. Ito. Oops. Good threads.